Anyang laki din! Miriam, adda ni ading mo ijay birbirukan na ka. Naapay man nga tan. Alaing kakasaritan. Amumlatan ano anya ti kasapulan jay nursing akabsat mo. Ay, saan tayo pa'y nagsueldo? Itid mo aje na batbati akwartam dita. Pamasahik lang ti adda ditoy. Ha? Anya ti kayat na asawan? Magmagnaak nga agawid? Apay Aileen, anya ti masapul mo? Kwarta di dakmat inikanda na ng kantatang iti kwartak. Kat no kait-itad ko lang kan ka naminsan nga aldaw. Ado ti binayadan mi. Nalakaayamat ti agiskwela. Aguray ka. Karibriban met day tabuok mo. Ay, tila madmadlaw mo mat manang. Inlibre na klaang jabarkada. Ken, kundi cutics ka pa'y. Katsyak, napudpod day ti kukok, adyak pa'y mapalinisan. Inlibre nak nga rod, jabarkadak. Sige na, manang. Ikan na ko ni ti kwartak. Kastalaang ti ibagam. Naglakan ti panagdawat mo iti kwarta. Tapno amom, mabayag pa'y ti sweldo mi. Ay, sirmon manan. Sa naktupayan nga agmerienda. Tapno adalaang maitid ko kan ka. Apay nga min tagpapaadal kayo. No di umat gayam kabailan na gastusan. Atoy, 5 gasot. Inutam daytoy, ta isulaangan tinabat-bati akwartak. Pang may sangal daw ko lang daytoy Ay kat anusam Ay, inak man laangan. Ay, inalanalatan dya kwarta. Pimanawan adi pa'y nag-thank you. Ay, awan pa'y ganas apapaadalan. Ijay ta kumamit kantin amangal daw ita, Miriam. Dito yakon unag ti classroom ko. Adabalon ko. Kan may sa awanan ti kwartak. Ay na, nagrigat ti adda pag-adalan na niya. Ay, naku namon. 3rd year college pa lang ni Aileen. Ang nagadun ti gastos ko. Apay, si kalaang ayat ti manggas-gastos kan kwa na. Ay, anya ngay nga rod. Lakay matan kan bakit dananang kan tatang ko. Ay, sapay kumaata makagraduar ni Aileen iti kurso na nursing. Adon, arigat ko kan kwa na. Iso amasapul makagraduar. Ngamin, idi may dimawat iti kwarta kan ka. Adda nakitak alalaki nga agururay kan kwa na. Agpadada iti uniform. Kasta ka di? Idinalpas mo nga inikan iti kwarta. Nagkuyog da nga imadayod ito iskwelaan. Ay, padasan na ti maki-boyfriend. Tamakita na. Nanang, apay asikati agin innaw. Ningay Aileen. Ay, agree-review ka no, anak ka. Awan lang arudan ti inararamid na idisimbangpot dito balay. Ita, sikapay lang ang taagin naw, nanang? Bay, asyak ti agin naw. Nalakalaang mo't da ito'y at trabaho. Mabit lang, tayo nakayaman. Ay, di pa'y tumulong kadag iti trabaho dito unag ti balay. Wan, sumuro tak iti picnic tayo. Basta umay ni RJ, iso ti partner ko. RJ Gayam, Aileen, husto daytan. Bye. Basta bye. Ada nga min dito ni manang kung anagungat. Bye. Ingka aginaw. Manang, agrev-review ag. Agrev-review Gayam, Kat no makitel-telibabad ka dita. Ni nanang tinagluto. Ita, isupay lati aginaw. Anya lang ang tiyan aramidam no sumangpot ka manipod iskulaan. Mangan? Sige, ingka aginaw. Sige, mapanakon. Ay, aguray ka. Asino gayam di RJ nga ibagbagam a partner mo? Kwa, gayam kumat Ay, di mo kunaan. Nga oray pan nakigayam kat bawalam pay. Manang.
Friend, nakasale da ita ijay mall. Makalawas ang nakasale da iti 50% discount. Mapantain ton Sabado, kayat mo. Ay, si kalaan ng timapan. Awan kwartang. Ay, unay mo din. Tunggal awisan ka, awan kwartang. Talagamot nga awan. Tisweldok, alaan amin ni Aileen. Ay, nakas ka mo ila pamilya doon. Anya nga tanu makiasawa kan. Makiasawa mo't asasawang. Tapno saan kan nga agmay-may sa akasta. Ay, saan akon makiasawa? Tabakutakon. At danto pa'y ko teacher tayo ang makiasawa. Pagadalaklaan nga kabsat ko. Kalpasan na. Anya ti mapasamakan ka no retire kan. Asino ti mangkadwakan ka iti panagbakot mo. Ay na, jak pa'y pampanunutan dayta. Tamabayag pa'y mo't. Ang mapasamak. Kat kasanungay no saan ang makalpas ni ading mo iti kurso na. Kat makiasawan. Ay, jak laam mo na panunutan. Iso ang makiasawa kan, friend. Narigat ti agbalin, abaa. I love you, Aileen. Diyak ka ba lang ti agbiag no awan ka? Oray syakmat Jay, theme song ta. How do I live without you? Ag-asawa ta ko man. Ay, saan ang mabalin Agungat ni manang ko. Agungat matdagiti naganak ko. Ngam kasanungay matirik nata. Ay ayatan ta ti maysa kan maysa. Agan anos ta pa'y laeng Kayat ko ang makitkita ka akanayon, Aileen. Kat agkit kita tamot akanayon. Aileen, agtaray talaangan. Kasanungay ti panagadal ko. Adun ti nagastos ni manang ko. Kas matlaan kanyak. Adun ti gastos dagiti naganak ko kanyak. Ngam, kasanon tirik nata. Sige, panunutak pa'y anaimbag day ta asing-asing mo. Promise panunutam analain. Miriam, Rabiain, apay ngay tawan mo't laangan ni ading mga Aileen. Ha? Awan pa'y, nanang? Kunak man no simbang putan. Awan pa'y mo't anak ko. Padasam man nga awagan ti cellphone na. Mabit lang nanang, taawagak. Anya ti kuna na. Ay na, saan ko ang makontak ti cellphone na? Ay saus, napnapanan ngayon ni ading mau. Ay na, paungatan nakmananday dya ataw. Di naman nga rin i-text ka. No danas kan nga aramidin na, iso amarabian. Wen nga rohod nanang, inton kwan, dumawat tumanan iti kwarta. Ay, gastadora day dya babae. Saan sa laang mo't adya pa nag-eskwela na tigas-gastusan na? Love, dito tapaylaang balay ni uncle ko ang makigyan. Ngam, saan na tanga mabirukan dito ni manang ko Miriam? Saan? Iso asaan arumbang ang madanagan ka? Ay na, amangan no nak ni manang ko, no makita na. Kastamat dagiti nagan na kanyak. Saan da ka mapakawan? Gapo iti da ito nga inaramid ta. Ngam, ay ayatan kamat ngamin unay-unay. Wen, RJ, talagamot nga ay ayatan ta titunggal maysa. Aileen, saan tan nga agsina? Till death do us part. Ipapublic service kung saan iti radyo ni ading ko. Tani, saan mo tin anagaw-awid? Sa dinungay, tinapanan na. Ay, Jack nga rod mo. Ay, nag-report kami pa yan ija police station. Ngam amom, no adda ka kastang agpukaw. Sigurado, nakitaray. Kayat mo asawan? Nakitaray, tikabsat ko. Wen, saan mon abirukan?
Ay na, amom ka din no manong tinagastos ko kan kuana. Amok asaan basta-basta ti agpaadal iti nursing. Uray la sa anak ngagmerienda. Tapno lang nga allowance na. Wen, amok dayta, friend. Jack pa yan makagatang iti baro a sapatos ko. Kas makita mo't, ni, pudpudan ti takong to'y sapatos ko. Sige, isangit mo lang ti sakit tinakam mo, friend. Nagbakbakit ak abalasang. Ayat ko la mapaadal dahi dya akabsat ko. Tay narapaap ko mat amadaan iti nurse iti pamilyami. Isungarod ako nakken ka makiasawa kan. At dapay nga tamangayat kanyak. 40 kon. Bak ako nada. Ay naing ka man agtiramos. Tamadlaw ang nagsangit ka. Umay kan itakot, di baro a principal tayong. Jack pa'y lakayat ti sumango. Tapirme ti panagladladingit ko. Siyak ti makamo ang makisaritan. Ay na! Agsakit ti ulok amang pampanunot. No sa dino ti ayan ita ti kabsat ko. Ay nagawid tulat ta dayjay. Saan mo ka di unay a pampanunutan? Nakitaray kadugayam ni ading mo, Miriam. Ay, day tamot ti amok ngay naramid na. Nanaang. Ay naanak ka, umasyanakan ka. Tasi ka tibang papaadal kan kuan. Adon, tigastos mo kan kuan. Wen nga ruad, nanang. Ay, sayang, dagiti nagado a kwarta nagastos mo, anak ka. Imbang kumlakuman ta dagastusem intun bumakit ka. Wen nga ruad, nanang. Iso nga isaganaak, ti panagbakit ko. Wen atawan mo't asawam. Awan siya mo't ti planom ang makiasawa. Agbaak kan nga agnanayaw na nakaw. Ay, nanang. Asinunto nga ay tikadkadwam inton bumakit kan. Nanang, di nakman pa'y pagpanunutan. Ay, makaamon to ditan. Friend, aday bagakan ka. Ay na, himay ka kumata na meet mo di baro a principal tayo. Nagguwapo si ka. Gaputa gwapo, kasta unay akilig mo. Pampanunutek nga rood nga agbagay kayo. Ay, agtal na ka man. Kano baro pa'y gayam, agpada kayo, baak matlaeng. Tila ibagbagam, friend. Ay, di nakman isurun-surun iti dayta a principal, ta nakababain. Ni, anya ko matidakis na nga no da kayo tagkatuluyan. Mamit mo to ni Daddy. Daddy? Daddy ti awag mi kankwana. Ay na, kay kayat naman si ka. Daddy Principal. Awan pa'y tidamag mo, no ayan ni ading mau anak kau. Ay nananang, di nakman disturbuan. Tagar aramidak iti lesson plan ko. Nabayagan nga awan ti damag ta may papankan ko na. Makaamumutin iti biyag na. Basta siya, agaramidak iti lesson plan ko. Tanarigat ti maong tan. Ong tanak ni principal. Apay, adaya baro a principal yaw. Winanang, padak kanumot lang abaak. Ay, nagado kayon aya abaak. Anya ngay nga rod, no kasta tigasat me. Madanagan ak parakan ka anak ko. Tanay, bakit akon? Ambo kasi ka ti mga sikaso kanya kinto nagkabawa kaon. Kanyak ton maibabati sa pinkaw. Angam kasano ka nga, no bumakit ka anak ko.
Ay, ninanangan ay. Tila pagdandanagan nyo. Ay jak mo't kaya't bumakit ka akasla kakaasya. Awan tuman lati mangisubo iti ka na manakaw. Mabayag pa'y dayta, nanang. Di kay kadiag dandanag. Miriam, umikan. Agigiddan tayon nga agawid ka da, sir. Asino aser ti kadwata? Ni daddy principal. Baro jay lugan na sika. Umikan, tamakilugan ta. Nakababain mo't Ay sus, pagbainam ko ma, kat isumat ti agay ayam. Ala, umikan. Hindi lang maniguyod. Dadyak pa'y lang naala dagito'y libro ayawid ko. Excited ka mo't launa. Ay, dito yan ti balay mi, sir. Dayta na labaga ti gate na. Amo ko ti pangbirbiro ka. Ayun, sir. Anya ngay, Miriam. Maudi kan nga itulod ni sir, ha? Wen tadayo pa'y mati balay mi. Bye! Agyaman ak, sir. Bye, friend. Awan na nyaman na. Narigat ti trabaho ti teacher. Yung mapay nga datayo pa ilaang dito eh. Kat dayta tigasat tayo, sir. Sapay ka atuan ka ti teacher nga amok. Nalakayan kan nabakatandan. Kasla kumakan ka, sir. Kasmat kan ka. Nagpaadalak namin iti kabsat ko, sir. Isuan nalipatak tinakiasawa. Ang daksang gasat. Tanakitaray met de papaadalak akabsat ko. Kasta ka di. Wen, sir. Iso aday tamot ti frustration ko iti biyag. Sana bale, tasaan ka matngagmay-may sa abaak. Adaak, adu tayo. Sika talaga, sir? Katap na magsayan ti baak. Agasawatan. Anya? Naangaw kagayam, sir. Sa anak nga kang angaw, Ma'am Miriam. Adda-idadtan, iso ano addamat triknam kanyak. Sumbatan ako. Sige, sir. Ibaba na kon di tabatog ti balay mi. Ikanak itinaan-anay apanawan nga agpanunot. Sino di nakakutsyaan ang itulod kan ka, anak ka? Kwananang, jay principal mi. Ay na, intulod nak dito balay. Ay kat pinababam ko maatap no ag merienda, be. Saan matan abimma ba? Ay, amuyo nanang. Ay, nakla atak itimbagana. Apay, anya timbagana. No kayat ko kano, agasawa kamin. Ay katanya nga iti kunam. Ay kat, imbagak apanunutak pa'y anaimbag. Narigat mo't nuwan ko nakadagos. Manuti tawon mon ay anak ka. Ay, basta, nanang. Ay na. Nagwapo gayam ni sir, numingmingam anaimbag. Ay na, kasla umis isam dagiti matana. Manang, kasyan na kuma. Awan igatang ko iti gatas to'y anak ko. Ay, dandani saan ka pa yan, anabigbig, Aileen. Nagbakutan tilangam. Apay adito'y ka nga umay dumawat iti gatas ti anak mo? Nilakay mo ngay? Awan trabaho na. Anya ita. No nagadal ka kumaan na imbag, di saan ko maakasta ti mapaspasamak ken ka ita?
Ay, saan aparaan anak? Kan paraw awer ter aramidam laeng. Ha, imbag kumamot no addamas no at trabaho, jay sadot nga asawam. Manang. Sino na ito bisita, mami? Ay, daytoy jakabsat ko ang nagrigrigatak a pinapaadal idi. Awan kano igatang na itigatas. Ay, daddy, ada kwartak, ngamjak kayat ti Mang Ted. Iso apagawid akon. Pastre ka mon. Di ka lamas yan. Aileen, ala, umunag ka. Umay ka. Umay ka mangan. Agyamanak, manong. Baak. Kun kunam kanyak idi. Ang nakaasawak iti gwapo a prinsipal. Kas makita mat. Kan, saan kami nga agrigat apulos. Ta nakaadal kami. Anya lakit din ti panagpampanunot mo ngamin, Aileen, ading ko. Ay, agpanunot kayo anaimbag iti asawam. Tapno saan akasta nga agrigrigat kayo latan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.